Ua tala mai le langi le mamaru o le atua. Whaaria foi e le wadi manimo e ngā luenga o ngā a. O lo ta watu e le upu e le tasi aso, e le tasi aso. O lo whairoa foi le poto e le tasi pō, i le tasi pō. Manatu o leo o tātou fisifā. Seumanu ia ma le langi mā. Tusa o tau singa alofa o tātou tapa au singa. Leo o monimori o mai e seifua ma le ola. Ma o tātou maua Faafeiloaiga mātango fie i le nei Sapati. Sapati fou, Sapati o whamanianga. Muna tui o la awea lo leo whatawa. E whai mo whanga ni tanga luenga. E ari sua rana auna Taitai ni tanga luenga. E sunga ya toto maa. Pasta Sanerivi Silia Faapitoa. Sui Taitai. E sunga e Faafeiloaiga. Ya Seumanu Simeona Tuilimu Faapitoa. Ai ale lava loa le tanga luenga. E ona tūlanga tō. Ma ona muri a uma. Wharupe. Nei la tai ao. E o whoro whātu. Ma mori atu rea au whatalofa. E le malu whamatai fia o ngā luenga Samoa tutotas. Le lalangi atoa. O maia. Se o tātou patpatia, mai se o tātou aleanga whatas, se o tātou awele mua i le atua, o tātou Faafeiloaiga, le ainga pa ia, le mamanu sisi ese o lo tātou atua. Le atua le tamā, o le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. Nā tulea, le atua ilano le Faafeiloaiga, le awa ma le whaaloalo tau ai Faafeiloaiga tuai. Le sunga e le Faafeiloaiga, le ala moana, pasta o le papu ma le Faapitoa. Sui o komiti au au, le sunga le au tus ma le Faapitoa. Le sunga e le te oloa ma le Faapitoa. Ai ale au telenga, o le galuega asifitu sa moa tuto atasi i lalolagi. E nofo a matagaluega e fia. Paia e le aiga Sanerivi, sunga i Taitai i tagaluega, ma o latou Faapitoa. Nofo a Faafeiloaiga, ma o latou Faapitoa. Ua seiga i aoao, ma le lavaloa o le ekalesia. Ia manatu, o le awhia ngai tātou, ma le sona. Whawhitai no le nei au noa, o maua, e nei mitanga ruenga. So tau awai tusa kalame matango fie. Ai ale whawhanga inga o nganga. Ma le lafu ma moia le tua. A tātou maua le awa noa, e awina tuai, i lunga o nganu o le ea. Penga te whailanga. Whiawhia leo le nganga, Faailoa, tātou Failesona. E sunga e le Faafeiloaiga, e Seumanu, Simeona, Tuilimu. A o le manatu, o le a whaavangavanga, o whinangaru, o lo lotu. Ai sei whanau whalia whionga le tua. Whailea me tā oso, as whanuma, a wāre tātou Savalina, tātou whenga iai. Tātou Failesona, o le sunga, ia Seumanu, Simeona, Tuilimu. O le sunga i le whawhengainga, ma le tātou le kiona e peni amina. Tanga ruenga ia wai nei. Natu, la tātou tufi tau whao, whanmanga whalani.
e ala le susia o tamau ainga whaasoa o tātou atua. Tau alo mai le whātou whālainga a le angana. Ai o le a tātou tātou. O mātou tamai o soifua o e whāwawā. A o mātou iai I nei Sauniga ma o mātou whaitatari atu. E ala I lo whaanu mai. Talo lea te tala o mātou lotu. Se whauru whale lau upu fola fola. Ia o ngāle mun mātou tapasaina ia I mātou fola umu. O whātupu tereina I lo mātou mālos. A o mātou ngā lue ma whaitatari tusa o whamoe moe o loa nei fola fola. Mātou te Failauga I mana I o mātou āina. I le lani ma le ola I whāwā. Whamanuia le whawhangaanga no nu. Ngā tailea o laua inga kālesia I le laulangi ato. O lo lava suafa Iesu o mātou ole wala autua. Amen.
Sauniga Jalo mo tatou le sona le taia. Lo mātou ta mai le o fiu le langi, mātou te vi ia rau suafa e whaavau. E maofa o mātou loto i o wāwenga e te whaapupula i pēr mata o rau whanau i lea Sapati ma lea Sapati ma lea aso. Le tai au o mātou sa ili lau fio, e ala i lau fionga, mātou ole anga ngasai, o lea mātou su e lau fionga, o lea mātou whaitau. Mātou ole whaia o sili, a o mai lau fio, se i tatala whaitoto au loto rau whanau ma rau ngā ruenga o ao mo mātou tangata. Mātou te whaitau, a o mai lau fio. Ia vea lau fionga i nei Sapati o se vai e soa malie e whaatau mawhani ai lau nu. Ina iau mātou malilia i lau fionga. Ina iau mātou marolosi, maloto tele e au auna e whai o mātou tiute e tusa o mātou warawina. Whaau whaafonga rau nuu, e soa soani lau mea whai ngā ruenga ni nei tai au e vai ma whaatau wa. A ia whaatumuina i le tumu ato o toa mai ate oi. Ma futa mai lau mana, whaatasi mai lau mana, taitai mai lau fio le amataino le nei le sona. Se ia o lauga i le whai wina. Fo i are vi inga i ate oi. Wha mangalo mātou leo, wha taitere Jesu i lau whafo mai. Amene. Ole, tatou le sona i le nei Sapati. E iei ni mau se lua, ole a maua mai ei. Pe wha au tua i foi tatou le sona por tatou su enga i ni tai au. E iei le mau le ma reko e se fulu, a orona whai upe whāsu ma lima. Ma le tusi o Ioane se fulu ma le lua, a orona whai upe lua su ma le ono, o mau i e lua o le a mau ai le au tua o le tatou le sona. Ia po le tatou su enga fu nei Sapati po le au a Yesu. E tau wala mai le sona mo le tatou ngā nuenga o au i le nei Sapati. Fa mai le mau le tuso mareko se fulu fasu ma lima. A wafo i o le atarlii o le tangata. Na le sau o ia ina ia au auna tangata ia te ia. Ahe peitai. Ia au auna o ia. Ma foi na atu lo na ola o le tongi ola e sui ai tangata e toa tele. Au lesi mau e lua i mau o le tatou su enga ne nei tai au. Ioana sunga le lua whai parusu le ona whapea. A fia au auna mai se tasi ia te au. Ia muli mai o ia te au. O le mea o te iai au, Yesu, e iai foi lau au auna. Pe a au auna mai foi se tasi ia te au, ona vi ia lea o ia e le tamaha. So o le upule fia wha mafa i le tai aore nei e ala mai le sona, le maua mai i tusi whaitau i e lua, o le upu lea o le au auna. Wa e o aia Yesu na whetalai Yesu, e le isau le atali o tangata ina ia au auna tangata ia te ia. E le ia fio mai Yesu ina ia au auna tangata ia te ia. A o Yesu, whai mai le mau, ai peitai, ia au auna o ia. E whai mai le si mau, a fia au auna mai se tasi a tau, muli mai. O le mea e iai Yesu e tatau o na iai lea au auna. Fa mai lalo vanga muli leo le maule yo ane sulu alu ono ese le tau mai, pe a au auna mai foi se tasi ia te au, ona vi ia lea o ia e le tamaa. O le upuna lea o le au auna, le fia wha ma whaina le tatou le sona le tai au nei e ala mai le au o le tua. SISDAC. E o ia Yesu le tupu o le langi.
E le so me whaoa o ia tusa ma le tua. Aina wha mawalalo le tupu le langi. Na wha mawalalo le atua foa Yesu. Na wha mawalalo le fonga whetalai o le langi. A fio mai lauga sau le misiona. Fa mai na sau e au auna. I wai le tatua, e o aia Yesu na fio mai au auna. Au lele fe mai le si mauta, a fia au auna mai setas. Muli mai. Ia no fia, o le upu le fia mawhatau nei, o le upu le o le au auna. Yesu na fio mai lava au auna. Le fuera whetalai Yesu, i au so ma le moto tangata. Si ai se fia au auna. Muli mai. Mai lo au tu o le sona le Sapati i tatou ngaruenga o au. Na fio mai Yesu au auna. Jesus came to serve. So, SISDAC, Jesus called us to serve Him and serve others. Walau tu lo le sona por fi au le tu o le ni tai au le ngaruenga o au le wa au mai le fe au Yesu le nei Sapati na fio mai Yesu e au auna. So SISDAC o le foi la wala au wina i tatou. SISDAC o wala au wina i tatou Yesu e au auna mo ia to e au auna mo so tangata. Serve Him and serve others. Rono winga na SISDAC wa iai tatou i nganga tō. Wa iai lo tatou wala wina, o le hara wala wina, serve au auna. Au auna mo Yesu, to e au auna mo uso a tangata po o loutua oi. So, SISDAC, Jesus called us to serve. Rono winga la, o leo manino le tai au le fe au le tua a o tatou soifua maola na o le tua sila fia aso o tatou wola o toi a o tatou maua le malosi ma le manamola koe mai ta vita o te vivi o ngutu ma pese o la ngutu ia te oe a o wola SISDAC ma ngā ruenga o au ai mai so le whanau pa te talia le tua mana fe au e tau wala mai le sona le Sapati a tatou maua le maros a tatou maua le avanua a e mana waina le mana waola i au punga Isu au auna wa foi mai le poto Solomona e le toi vivi ane i nā tau ea e oi foi tunga mau e o mai lo le oti wa umar tatou avanua tatou te le toi maua se taimi whaiese le sili ma se auranga au le te maua le mana mola. Le te maua le manus. We have to serve Jesus. Au auna mo Yesu, au auna mo usua tangata. E iei nei mau yo te muna te tala ili le sona le tai au. Yesu ware. E ta tau ona o whaia ngā ruenga le ua awina maia. Manu o hau. E o i le pō, e le mawhai e se tasi o na ngalue ai. Na whesili lau so o ia Yesu, e tali Yesu. E ta tau ona o whaia ngā ruenga a le ua awina maia. Oi lea, le tamaa. Mai no Yesu, e ta tau ona o whaia. E o aia Yesu, o lai ngalue, o lai au auna. Mai Yesu manu wa wow e o mai le po pela no fian si au mau al maros e o mai le po wa uma le avanoa e o mai le po le anta le fio mai Yesu pe mua mai foi no woti uma le avanoa au le taimi nei o le mau al marosi nga lue manu o au e o mai le po wa wi fo le tu mau e le mawhai o na toi ngalui.
Ia pe o mai foi le mai mo le toi ma fai ona toi ngalue. A o le avanua le maua. Le ainga o le atua le nei tai au. Le avanua le tau te maua. The opportunity we have. Keep serving. Au auna. E o whape I mai lo soifua au auna le nei tai au. E tu sore wala au o le atua I lo soifua mo lo mola. Pafole e o ai Yesu mesu e tatau ona o whaia ngā ruenga. E o whape I mai lo mola au auna. O whape I mai lo soifua ngā rue. E tusa o le filifilia o e Yesu. Au e au auna ma e muni muli wa mero Yesu o le mea o te iaia au e iai la au auna. A au auna se tasi a te au Yesu mai ona vi ia lea e ia e lo tama. E whailau au aunanga, e whailau tiute. O lai te ngā ruea oe o le ngata o le ngā ruenga le tua au to tono tatu a inga. O lai whaia rau tiute. A wha mai Yesu a au auna mai se tasi a te au. Ona vi ia lea e ia e lo tama o le rangi. Whape I mai lo soifua au auna. Pe I mai lo soifua ngā rue. E tusara wara au o le tua e lo soifua ma le awanoa tatu maua. SISDAC I oe le whaingofi. E iei le teime e tau sau e whaavai. E iei le teime e tau soromuni e fo. A le whai mai le whi au le atua le te au nei. A au auna mai se tasi I ate au Yesu. Whe mai e vi ia te mā. Laro inga, e mai tau mai Yesu tato mei e whai tono le kumoni. Malana ngā nuenga. Ora toi wha manatu ma toi wha ma rosi mai leo le au le nei tai au Yesu. Wa ailo soifua au auna. Ailo wolanga lue. Langa o le taimi a tātou te au auna ma ngā lue ma whatau nuolo tātou kiute ma le parawina e vi ia te mā. O lo ingo le si tua le ata a le au auna e le vi ia foila e te mā. Ai tā ua le maule o me tau nei, ngā lue manu o hao. O toi ti tiara fio mai Yesu. Le lo fue pe mumu mai o o woti. Au le asin kai nei toi aso maua. Ma le toi a wanoa o maua le marosi. Ne yo mai le mai pe o mai le oti. Ai le au na ma fai me sili mo Yesu. Au na. E te tau ona o whaia ngā ruenga, a le na awina mai ia. Whaatino Yesu le ngā ruenga ro te mā. O oe mā u whaatino le ngā ruenga Yesu. Roma mua whai upe lua. Mua le lua. O au o Paulo. O le au auna Yesu ke riso. Na wala awina e whai ma apostolo. Ua tō fia e tā lai le tala le leia le atua. Na ia mua I tauina mai e ana perfecta I tusi pa ia. E upo la consolo, o au Paulo, o tau e Paulo na suafa. O le au na Yesu Keriso. Le au na le whaga mai o le slave. Willing slave. O le polonga Yesu. Nā le winga. O a mea uma e whina ngā roa Yesu e whai e lau au. Le atau Paulo, le atau oe mau, le a ingo le atua le nei tai au. We are slave. We are willing slave. O te ngata ua ofo a toa le loto e au nai mo Yesu e whaatahua le warawina au maua le ola. O au o Paulo o le au na Yesu Keriso. Nā wala awina ua tō fia. E whapena fui o SISDAC le nei tai au. Po fia lawa ta whao ngā ruenga Samoa o e ua mai ai le whiau le sona le nei Sapati. O oe mau o polonga.
Polonga Yesu. Willing to serve. E ofo ina atu, o nau e ofo ina atu, o le ola, o le marosi, o le taimi me uma. E serve a Yesu. Pamela ia, o le apostolo Yesu Keriso, na vala awina, ua tofia. Po fele meo e maua ma yefe awa le tua le neitai au. Se na vala awina Faapitoa oi. Na tofia Faapitoa oi Yesu, ea, o tātou o au auna. Au auna mo Yesu. Mai lolo vahanga mua re, au tātou le sona jaune. Mai awhia muni ma fia au auna. Mai setas. Aua na e usi ustai ia ia te ia. Pe to e usi ustai oi ia te oi. Ma to fotu se luka mai Yesu awhia muni mai setasi. Aua na e te usi ustai oi ia te oi. A ia amolo sa taulo ma muni mai. So vanga mo muna o fi aua le tua le nei au. A fi a vea oe ma au auna. A e mana e whao ngalo soifua e Yesu e whai ma au auna. A wane te si stai ui ati oi. Deny thyself. E te a e fia au auna. A e mana e vea oe ma au auna. E te le to e pulea oi ati oi. E le to e whai alo oi lava loto. Awa e wha mua uma le upo Yesu. Nana winga. E te le to e whai, e te le to e pulea oi ati oi. Awa e ofo umano te ngata e wha mua Yesu I mea uma. E wha mua Yesu I rau mawhauwhau. Wha mua Yesu I rau marosi. Wha mua Yesu I rau taimi. Wha mua Yesu I au tupe. Wha mua Yesu na I rau ngā ruenga. O lea lama sa mea o nai wha Silia te oi. A via vea oi mau auna. I le te pule oi a oi. Awane te sustai oi a te oi. Ngawinga, wa pule Yesu. Deny thyself. Vai mau ma te Yesu ono vai polus mufa. Ona fetala ia tua I leo Yesu I lona so. Ai se tasi e fia muli mai ate au. Awana e usi stai o ia ia te ia. A ia ave e ia rona sa tauro I le muli mai ia te au. A fi au na muli a Yesu e whaangalo uma lo tangata. E le to e whaabua mua oi, e le to e pule oi a oi. A ua ofo uma le marosi o le ola o le taimi me uma. Forget thyself. E le to si stai oi a te oi. Momoko ni te ono, suwiva lo sfuru. Tau te leilo ea ro tau tino o le maru leo le angang pa ia wai to tonu ia te o tau. O loo wa le o tau, o loo wa ia te o tau mai le atua. Pa maino le leina lea, e le a ia foi o tau ia te o tau. A wanga whatauina o tau I le tau. O le nei, ia o tau I vi atu I le atua, I o tau tino, a toa mo o tau anganga. O mea le atua I. E le leina le te wha mawhai le mau lea. Mai, e le a ia foi o tau ia te o tau, e le o tau e pule o tau ia te o tau, ai se a Yesu. A wā ua whatauina o tau I le tau. O mon whatau tātou Yesu e ale luna toto. E le toi aiara o ia o e le toi pule au ia te au. Aia, ua pule Yesu ia o e ma. So, e muni lai whai ma au na. E le toi usustai o ia te aisa, e le toi aiara tātou ia tātou. Ua pule Yesu. Ua umona whaatau wina I tātou le toto Yesu. E whawhia mai oi le nei tai au. Maro soifua au na. E ei teimi o le wala au mani ngā ruenga le tua a Tuilimu ma solonga le lei I oe wa pule a Yesu.
O le tangata le nei ofo uma le ola ma le malosi ma le taimi pule Yesu. Langa ele to e pule a wa ele to ai a u ia o wa u pule a Yesu mo fa tau. Pe aso longa le le vala au le atu. Ai ai lo taimi e ai luinga e ai fa fita uli. E ai matangi oso le nei soifuanga. Ia se ta o fitasi foi la pule Yesu e se pule a o roto le nei tai. E ma nai ar fe au Yesu marana upumoni. Au fai fe au ma to ina matangato le karesia e se ti nai ro ma fa. O sistemi o telefiano le lotu o telefia pupula. O telefia fa longo le sona fai fe au le fai ma. O le to pule fo Yesu au pule au. Au fe au na le mai le tau ni. A e fia au na mai muni e le to pule o ia te oi. Wala fuai umaro manatu. Wala fuai oi. Au tuku so i fu e pule Yesu. E le to ai ata to ia tato. Ro mai valu to lima to wono ai e se na te fa te se ina mai tato ia lo fo ke riso. O le pua nga ea. Po le atu o tu vale. Po le saua. Po le ome. Po le lava. Po le pangatia po le pin. E se taso ia me fa te e se ina mai tato ia lo fo ke riso. Saulo martonu wono. Faapei ona tusia, o lale mea o tusia, ona o oe ua fasi o tia i mātou i aso oma. Ua whatawina i mātou e pei o mamoe a fasia. Yesu ona o oe Yesu ua fasi o tia i mātou, ona o oe Yesu ua oti ai au, ona o oe Yesu e leto e pule ai au i atiau. Ona o oi Yesu ua fasi o tia i aso uma ai tai teili. Ona o oi Yesu o te ala mai e tai amu whapeifo o le nei aso ia oti lo tangata le anga. Yesu tuina atu lo uola ia te oi ia oti lo tangata wha mawalunga. Ia oti lo tangata pepelo. Ia oti lo mai taita ngofie. Ia oti lo uloto le whamangalo. Ona o oe Yesu ua fasi o tia ia. A vera oe ma au auna. E leto e usi ustai o ia te oe. Ona o oe Yesu ua una fuai ai me uma. Mea sa pele ia te au. Mea sa o wha mua i lo langa, ona o oe Yesu, ua whasioti ai. Ea, mai ni tai au. Wha mata ua whasiotia. O leo to e pule a oia te, oe leo to e pule a oia te, o pule Yesu. Pule lo Yesu. Whasioti uma mea tuai. Ma mea sa pere a o leo to e pai me pule o tātou. Au auna mamuli a Yesu. Au auna mamuli. E le mau masani le numero sumal fa. Tala tangata le o kalepo. Ai tusi le tua tuspo ia. Au lago auna o kalepo. Ona o ia te ia le loto e ese o rato. Ua na matua muli mai lava ia tia. O le mele o te whao o ia te ia le nuku na o na ia watu iai. E fai foi lea mo lana whanau. Matua te mina wina i spai o mai spai to sefulu ma le tala le anga. Ai o mai o sua makarepo, ai sangi o karepo fai le tala. Ia le tusi lo le tua a o lau au na o karepo, tau e marengo o karepo. O ia te ia le loto ese. Ule ngata ese le loto. Toa le loto. Ai fai mai ua na matua, e reo fai mai le mau ua na muli. Ua na matua muli. He totally followed.
Poi le fula mai le sona ya ka le por chao ne SISDAC para ingo ne tua. Na matua muli ka le po ile opo ne tu. A fa pe I mai lo muli. E tu solo o nanga. La le fa mele ma o matua muli. Ele fa mai o na muli. O matua muli. Ile loto a to ka le po na matua muli e tu solo opo ne tua. Pe I mai lo muli e tu solo para wina. Now the muli just follow follow tarira po yelo loto po afa muli a le family le sona tawni na matua muli ya vai la ni mo tanga ta matua muli ba le pa yong ba o le mele o ke fa o ya te ia le nu fa o le tua ka le po le nu o fulanga aisha ona yir vai nga ka le po no fai na matua muli e tu so upo le tua ai fa pena foi oi ni chai au a fai ole afa muli a le otra mai le sona tau ne SISDAC pa ai no le tua se to siaki fora muli se to siaki foi la muli po matua muli e tu so upo le tua matua muli e tu so o nanga ia pe fia foi muli ia e tu lai mai lo mea fai nga tama me tinga o le fia muli fo pe vai atu a fuli mele to o ese foi le me muli ai a le sona le matau ni te le to su stai oia te oi ai matua muli ia Yesu e tu sona na para au lo sei fo me vai no luo le sona tau ni au na matatalo monisi Perva, fio mai Yesu na fio mai au na mo tangata. Na fio mai Yesu au na tangata. Ai ri au na tangata ya Yesu. Ai ora ya Yesu. O le ngata au na tangata. Ai to ta talo fo I moisi. Serve and pray for others. Ta talo monisi au na monisi. Ai le talo la Yesu le. Cara umia Yesu ria ne sumar fitoi pa iwa. Hamet cara Yesu te ma o te talo mo ila to. O te le talo po le langi. Au la to ne fo ina ma ya tia. Au wa o te ngata lava ila to. Jesus pray for others. Fa fe mai on ni chai. O te talo mois. Ule ngata te talo mo Yesu e te au na mo Yesu ai te talo fo I monisi mai au na monisi. Au le sona na le mai te tau ne. Instead of praying mo oela pray for others. Te talo monisi e wala ya le o Yesu. O te talo mo ila tau tama o ila tau na e au mai ya tau au wa o tangata. I pray for them. Fa pe I mai lo sei fu talo le ni chai. O e te talo a o e moro manuia. O e te talo a o e moro a inga. Ai te le te talo mo a inga ro Ekarisia. Te talo mo Matagaluega. Te talo mo ne o tatou Taitai. Te talo mo ngā ruenga au. Pray for others. E le maule e tosia ne mia. E le talo le ne mia. Ina wa tau atu le tala wa fata na I pa Yerusalema. Fa bai na fa no noa. Ta tangi au na le tua. Ta talo lo. Ne mia le mo mo fa o le ono. Ai o mer fa ipu le ono ma ye fa fonga mai. Wa ye sina mai o fonga. Ina ia e whaafonga I talo la o auna. O te talo atua I nei o luma. I le ao maripo. Mo le whanaunga Israelu o au auna. Ma tau atu I anga sara le whanaunga Israelu. Ua mātou anga sara ia te oe. Ua anga sara fo I au a toa mare a inga o lotama.
pray for others. Te talo ne mia mo le no o le tua. E te talo mo na o ia, ai te talo sia maisi. O le sona le amai le tau ne a ingo le tua. O le ngate au na mo isi, ai te talo mo isi. E ile te talo le kusiro salamo. E ile te talo le te ngate leo tabita. Pe a moso te mi fai tau e se le ta ua yo mi talo le. Salamo le ono sumatonu. Mai over sefulu tau sanga o lama saulo mana fita. E fasioti tabita. Au lai nofo tabita le vau. Pe mai e iai na au na e ono se lau. Ana fita. Fau popo e mato o lua fita ma ainga. Pe mai e o mai le afe tangata leo tabita le vau. E fe mai le tara o le nuu e nau mati e le aini vai. O le toafa. A o rana e lama saulo mana fita. E fasioti tabita. Lea le ka talo e lo tabita li talo le le tu. Salamo le ono sumare tō. Mai le tua e o lo tua lava oe. O te ala sa ili ate oe. Ua fia inu lo wanganga i ate oe. Ua o matuana una waki ate oe. I le nuu na umati. E lailo hai e le aini vai. Ia o iloa lo marosi ma lo mamalu. E pe ona o iloa oe le maru. A wā o lo walofa. E sili ona le leilea i le ola. O te vivi atu lava i ate oe iau lau mutu. Ai fai tau i ni talo le tabita. O lae lama saulo mana au fasioti. Au le mele e tabita. E le eini vai na umati. Ai te wha longa i upo le talo. Sa tau ka talo tabita whapea le tua au maini vai. Le tua au maini me ai. Not even one request. Afa me talo tabita. Le tua. Ua o sa ili a te oe. Ua matuwana una watu. Ua fia inu la wanganga i a te oe. Ai le nuu na umate le aini vai. O te fia i loa lo mamalu ma lo marosi. Awa o lo lofa e siri le le ola. Ta talo a tabita. Sa ili le tua e le ta talo moni vai mani me ai. Aina ta talo e fia i loa Jehova. Lord, I want to see your face. I want you more than water. I want you more than food. I seek your face. I seek your presence. Not even one request. Praise the Lord. E whapei mai lo ke talo le iai. Wa fia ni tau sanga o e te talo i le atua. O tari le tua e o talo. O ma sani e tātou le. E le sora tāua le mai i talo le tāwita. E share mo tātou ngalwe. Mo tātou talo. E tele e talo a tātou mo tātou. Lord, bless me. Give me this, give me that. Bless my wife, bless my family. Give me a job. Me. Ngore me, ya. Selfish. Awe pwede talo le for me tabita. Oh Lord, I want to see your face. Your love is better than water. Your love is better than food. I want to see your presence, Lord. Not even one request. Your love is better than anything. He said, bless me, give me, love me, heal me, me. Ngore me. I will tell no tabit. Not even one request. I just want to see your face, Lord. Pray for others. Meru vai muli o tātou le sona ni tai au. O le auna e la foa i le ola e pule ai le atu. Pero fai meru le tātou mau au tūre nei tai au e le tātou le sona. A fi auna mai se tasi muli mai o le mea o te iai au e iai fo i la auna. Aua nei tau si stai oi a te oi.
La fuai e pule le tua I lau soifua mo lau ona. Toi titi a fio mai Yesu. A o io pule I lau soifua ni nei taia. Ma ni nei vai tau o soifua. O la se meo wha mua mua oe ave mai ilo wola. Sa ile le leila lo langi le auto mare a rio le oa ma te mau ainga. Alu mai ele ma rosi, alu mai ele taimi, alu mai ele ma faufau. Au lewa au mai le au e ala le sona le tai au. O le au na Yesu e la fuai le ola e pule ai le tua. I ele mau masani le tuso ngaluenga, tala la apostolo. Ngaluenga lua sefulu lua fa, mau masani. Fauta foi o tiaru nei, ua tino le loto. Upo la apostolo. Ua tino le loto. E ele present o le loto e nau le varawina. Moi loe paulo wala fuai no soifua ya Yesu e pule a Yesu. Ma Yesu se o fu alu. Tau me na pa ye ko po ngalo fa tani mai ko tino lo loto fio o Yerusalem mai ave fe au. O le are me tu lai mai o te popola ye ko tino lo loto aisia o wa o ra una. Wala fuai le ono e pule ai le. Mere fa pule lua sumur fa. Ai o te le mana tua se isi mea, o lo lava ola, foi, o te le nau ia. Ai se ia wha umaro mo moe male oli. Ti e loa le apostolo lona walauina. E le ngalo ia Paulo lona tofia ma apostolo, e au auna, e wha tino lona walauina. Mai lo Paulo se o tino uro loto e fai fe au Yesu. E o ai lo wola po la fa tali mai po nga e o lo wola. O ti le nau ia. Se fa uma la au nanga. Se fa uma lo wola au na wara au wina ia na to fia ia o Yesu. E o ai lo wola ele te pule ia ele te ia o mea le tua, o pule a Yesu. Whapena fu Failesona le au mai mo tātou, a ingo le tua le ninja au. La fuai le ola. Se la soifua Yesu, e si la fia Yesu mea malawa. E le puso salamo, tolu suma tolu fa mai, o lo matuasi la sila mai o na fofonga i le laro langi uma, ia I lātou e no fuai te mo salamo tolu suma tolu. E mai nata sila fia foi ngā luenga uma. Sila fia uma Yesu tātou mei e fai. Lau o nanga mo lau tiute mo lau wara uina mo le ngā luenga le tua po fia lava. Sila fia le tua mea uma. Tā uana la fuai le ola. Pule ai le tua. Ai o tō mua sa ili ni maro rea tua mana nā mi tonu. Ai o tō muai. Muai means first, mua. E wha mua ona sa ili ni maro rea tua mana nā mi tonu. You put God first. Wha mua Yesu I me uma. E aro kusida tu necha, o nā se meo e wha mua e wha runa rua Yesu. Mane maro Yesu mara na mi tonu. La se me na pele ya tio. La se me mo e tio. E te saule e loto sa ili o manuia. Au e te saule loto sa ili o manuia. Saule loto sa ili Yesu. A e maua Yesu, e maua uma manuia, e maua uma me uma. Langa le fai mai mau. Wa isa ili maro le tua mara na mi tonu. Ona fa o popo atu lea. So seek Jesus first. Sa ili mo Yesu. I would say sa ili mo manuia. Stop seeking for blessing. Seek for Jesus. When you have Jesus, you have everything. Sa ili mo. A faila le te sa le loto sa ili o manuia se sela le mele tia. Ai o mai le loto sa ili mo Yesu. Ai o sa ili o tatou manuia.
e maua lo Yesu maua lo manuia maua me uma ai le fai ngo fi e te ui le vanu e te ha e le maua e iai lu inga e petai iai ma oe but seek Jesus first mua sa ili Yesu ma te sui wano fitu wana tali mai leo pe te ngu whapia mai a te ia whauta o mātou tu ua me uma ai mātou muni atu i a te oe Yesu se po se mea mātou te maua mātou whaile tau Yesu le whai mona so ai whai Yesu tu u mea ai muni mai mai loro pe te Yesu se o mātou tu ua me uma o whai o mātou ngā luenga that's our income le tau si o mātou aiga awa tō wane me uma Yesu ai muni nea sa mātou me maua muni a te oi pesili pe teru ya Yesu lasa mea o le pesili foi lea te pesili ne tai ao SISDAC mana ainga o le tu o le ase me tātou te maua i le muni ma au na ya Yesu pero fa awole me sa ili o tātou manuia but seek Jesus lala sa me maua sa ili o Yesu mai lo ma e fai pule rusu mar balu mal rusu pri fe tala tilo Yesu ya te la tau e moni o te fai atu ya te o tau muni mai ya te au pe ate ti ele ata li o te ngata i lona no fali i malu le tau ti ele no fali i se fulu malua e fa masino ai le tu ainga o Israel e se fulu malua ai se tasi o tua o fale, po o uso, po to fine, po tama, po tina, po le ava, po le whanau, po le whanua. Ona o lau ingoa e maua e tai sautua se lau. Pesili pe te ulasa mato me maua, tali lo Yesu. Pe mai e maua e ia tai sautua se lau. Tu se o maa reko fa mai tau i tai tua se lau le ulanga nei, fa mai vea muli mau. E fai fo i mona tofi le ola e whaava. Mara tua tato mo autu. Ma Yesu au na mai fo i se tasi a te au. Ona vi ia le e ia e lau tama. O le ala tali au na ia Yesu. O le ala winga e vi ia tama. Le lawa tali Yesu le fasilia pete. Le asa me mato te maua. Pe a fio pe a te ti ele te rio tangata i luna nofu ari o malu i le toi fua ta inga le aso e fio mai a Yesu a fa mele fai po nua sumare iwa e tau i ta i sau tua se lau e maua manuia o le tino e ese a manuia o le tino a ese a le ola e fa vau mai e fai fo i mona tofi o ailea, e fai foi more au na ia Yesu, e fai foi more muli ma le loto a toa ia Yesu, e fai foi mona tofi le ola e whau. That's our reward. Pea au na SISDAC i lota ma, o na vi ia lea o ia, e lota ma. Le wingo le vi ia, e maua le taui. E fai fo i mona tofi le ola e whaua. Le ainga le tua, le ngaluenga o ao SISDAC, o le whiaua le tua e tauara le sona le nei Sapati, au ni ngalo. To e whaamanatu mai e le tua, le awa noa tato maua, au na. E te ilore Failauga e tau mai iwa e ready mo le ola e whaua. Sir, au na. Amu ia le au na e maua mai no matai o no Faapitoa fai. Le au na le ie ma le whaamaoni. Fe au na le tua to e whaamanatu mai ai. A fa e se tasi o le whaatamala i le awanoa ma le taimi. O whaatamala la au nanga. Leo to e whaamanatu mai le whiau le Sapati. Jesus came to serve. So SISDAC, Jesus called us to serve Him and serve others. Leola au na. Whataua warawina, whataua tofi. O te whatamana i le awanoa.
Toi siaki la o nanga. Lunga e yei le tau o le tau le reo nanga e fai mo oe le tofi e whaava. Amene. Lo mātou te mai uri langi, whaaftai tere, mō lau fionga, whaaftai awa no, mātou maua. Toi whaamanatu mai lau upu e ala le sona le Sapati, lo mātou wola o auna. Yesu e o lawa i lau fiona e fio mai e au auna mo tangata. O e wara wina fo i mātou i au auna. O le ngata au auna mo oe, au auna mo mātou usua tangata. Talo le tamasi i tia lau fionga le nei tai au e re ato tōru le whaamtalaina. Ai te talo le mana lilo lo ngā pa ia ala ngā ruenga. Se te tala whai to o lau ngā ruenga o au mo mātou tangata. Whaau whale lau fionga. Ina ia whaamaro sia i pei mātou. Mātou te au auna e whailo mātou tiute. Whaamunuia i lau ngā ruenga o au. Whaamunuia nei o mātou Taitai. Whamungia ia te ila tō maua lewa noe mā futa mai ai. E ara i lau fionga ni nei Sapati. Ia fō i ara vi inga i lau suafa. Tu mau whaatau waa ia te i mātou. I lau suafa Yesu o mātou wole matataro toi nei. Amene. A oe whatatali a Iowa. E toe whawhawina lo lato mā losi. La tau te si aia au peo a eto. La tau te whemo eia e le vai vai. La tau te sawa wari. A e le tinga ai. Manatu o leo o mai au na papai langu. Faafeiloaiga. E ala e le Sauniga o le Lesona i le tai au. Manatu fo i o leo o mai a le fasi. Tai au, le walongo maalie fatu alenga, o i umatani, e ala i le maanai whaalangi, deo whaatau mawhari e nai tātou. A i le nganga fia e Faafeiloaiga, le au auna o le a whengai ma le upu whorfola tawala atu te Sauniga o Lauga. Alana au auna le sunga Taitai tanga luenga, Pasta toto maa Sanerivi Silia. O ia lea o tusi awa i lea tua. O le aia tai al papa, puna mai le vai. Le ia whatau mawhalia lo ngā lala, ma lo ngā lala. Ina ia tātou maua pēr mālos. A tātou iai tiute mawhaiva, o le ngata tautua ina o tātou ai. A o le ngaruenga lea tua. Tātou i whonu tāna. O mātou tamaa ngā lo whai. O oi lava le pule au au. O le tamaa whawawau. A o mātou whatatari atu. E ala i lau whetalai mai po le aso whingana. Tālo iau iau mātou loto se ele. Ia pau ai le whatu o lau upu le nei taia. Ma ola ma fua mai ni fua lele. Ne iau ngā mo ngā ruenga lele. Aia mau ai pe mātou le mālosi. Mātou te whatatari atu ai. I le whamoe moe ua e saunia mo mātou. Ia oelo mātou tua sisi esi. Whaamavau la. Amen.
viinga I mea o pito lunga. Mali whingalo lofa o le tua I tangata. Mare maulunga mare sisiri ese o le tala li leia le tua. E ala I lo tātou li o Yesu Keriso ma lo tātou whaola. Wa vea lama lea ma ungo aute ma wha moe moenga o le kane sia o awa. O whaatanga I na eile ni ama no I lunga o pe au mangalu le ea. Tātou te whelua I ai ma lo tātou atua. E a maisi o lo sila mai ma lo mātou wawa I atu. Ona ole mawalunga, ma le loloto, ma le lautele, o le alofa o le atua. Leo moni ai le upo le atunu o leo o tātou o oi fariseu. Ma tātou sa ai maa o malie. Ona ole tala le leia le atua e ala ia Yesu Keriso. O mawhai ai nei o nā manoa o nei Sauniga I lunga o pe au mangalu le ea. E a vea o se awala e whaamau si ai, ma whaaloto tele I nai, lou whingalo o mau tātou loto, au tātou whalau, e tusa o le fionga le atua, wa leo toi ma mau le aso, e matala I le langi ai e fio mai lo tātou tai. O tō sisila I le swinga o tau mwhai atu ai ni Tagaluega mo tātou Sauniga. Wa iele manatu o loo sauni lava tātou Sauniga lotu I te tonu o mo Tagaluega te tasi. O mātou manatu foi sesi awala e mwhai o na fsoswani na ia whaamata ngō fia atili ma bea Sauniga o lunga o penga o te whailangi. Si awala e wha maua ai lo fia e te wha fonga mai. E pei lava o tūlanga o le teifuanga nei e tātou te tau mawha lava I tasi. Ai suisuiai lo na tāpena ina. Ina ia manongi ma ia mata ngō fie le au nanga e ala I Sauniga lotu. A vea se whaamurianga I lotu soifua ma le tātou wola. Na manatu lea ua umara Faafeiloaiga lotu ma malu ma lotu pa ia. Ia a manatu le neitai ao. Ia o le a tātou papaveloa e tusa le fionga pa ia le atua. Ma le whaamoe ma le tatalo. E leo le au whaingaluenga e whaaleoina. A o le fionga le atua, o le mea sidi lea na tāua, I lo soifua ma lo wola au auna I le atua. Mai tāua fon tātou manino, a o tātou wa ai le tala le lei. E le ai sesu I tātou, e iai sana ia ta tau. E na te tū ai le upo le atua, se I wanga nā, wa whaolaina, le folofola, ma tapena ina loto le kalesia. In other words, I am here speaking of the authority of God, not because I am a pastor, not because I'm holding a position in our church, but all it's about the authority of God. Wa mafu ai na whatangaina el komiti le nei por kalame. Ina ia whaangaina lau whaingolengo te tofia le atua. Mai ai le taritonunga e mafua o na tātou tau te tala I le upua le atua. Ona ua whaolaina lo nganga ma whaolaina oe. Na tāua I lea o na tātou manino. So se teine whorofona le fionga le atua. E ro se pule au, e ro se pule oe. Au le pule le fionga le atua. Lea na e filifili mau filifili ai. Ia o nau ngani atu lea, ta tala lo loto. Ave ese oe, ave ese tūlanga soifuanga. A ia tāua o na e vaai, po lea se tāua le upo le atua mo oe, e le nei Sapati. O lau saunia le tātou tā. Lo mātou ta mai o I le langi, e oli o mātou loto I lau whaolutanga.
O mātou filifili ai mo o mātou taliaina i le whātuatua. O mātou lamonaina i lau wala au pa ia. Ma ue tō fia i mātou i whaiva ese. Na ia vea o mātou tiute o lau ngā ruenga. O se fale wa uma o na faulelei. Se whātuanga wa uma na tōina lelei. E pua ina lona manomi. Ma maua ai le fia e lau e kānisi. Pai mai rau au na vai ma le whātau waa ma le whaupuina ma le whaaleoina o lau whingaro. Ne iau lulu ma tāwhalau ai o loto ma whaamoe moe. Saunia i mātou e le ngata o le o te tiute o lau ngā ruenga. Ai a sirisino na mātou sauwha ngā le langi ma le ola e whaapawā. Pai mai rau mea whainga luenga whātau waa ma le vai. O te tau tino atu a maea le nei Sauniga. O te toi whaafo i atu le vi inga i ate oe. Ai a tō mau le whātau waa o le tangata. Lola wa swafa Yesu o le matatalo toi nei. Amen. O le tātou tusi whaitau i le nei Sapati. O lo maua le tusi o whaalinga lono mtau koe tolu. A lona whai upu e se fulu ma le wha se ia whaangata mai le whai upu e lua se fulu ma le lua. Tātou te maua i le tātou tusi whaitau o aunga o le whiau tātou te maua mai. I le tātou tusi whaitau o le nei Sapati lunga o pe au ma ngaru o le ea. O kare sia fitu a le atua i Asia. Whamatala mai ai e le atua le tūlanga ma le soifuanga ua ola ai le kalesia. Mai a Efeso e tau i lau te kaia. Ma ua whaia e le atua, ma ua taunia e le atua, ia vaenga taua o la sanga te tele o le kalesia. E whai ma popo inga, e whai ma whiau le o tele, mo i tātou le kalesia le atua, i ona teimi whaiku o le nei paneta. E le aise e se senga o le mea na te tupu le kalesia i la sanga i fitu, ma le mea o lo ui ai le kalesia le atua i le teimi whaiku. Ai wa o te talo i le atua e fsoswani mai se whiau mo le kalesia o ao. O nao mai le atua i antau ina ia whaamatala ma toi whaamatala. Wai, e leo na le paule o le teimi wa e whaafonga ia o whaamatala e au Failauga le tūlanga o la tikaia. Pa o te au mai le nei Sapati, e toi whaamanatu i ante oe maa le tāua o le aunga ma le whaamoemoenga o le atua. Ina ia aua ne iai se whaanoia tasi e mafu ai o na tātou le iai le whaamoemoe lea wa uma o na Failauga. O le kalesia la te kaia, o le la sanga muli lea, o e kalesia i fitu. Whaamatala mai ai e le atua le levo po le tūlanga o iai le kalesia i lau te kaia. Le kalesia lea whai mai le whaalinga i sefulua whaupoe fitu. Ua ita iai i satani, po o le tarako. Awa o le kalesia lea o loo lātou usita ia, ma lātou muri tai i le formula o le tala le leia le atua. Le kalesia lea whai mai le mau, o e tausi polo inga le atua, ma taofi le mau ia Yesu Keriso. Le kalesia le la te kaia, lea ua whaamatala e le atua le tai au nei, ma ua veo se whiau mo oe mau le kalesia le atua, mo i lātou o e tausi polo inga le atua, ma taofi le mau ia Yesu Keriso. Nau mai nara tātou mau au tū, o lo maua lea i le whai upa Sefulua'i. Pai mai o te awa i atu ma sasa ia i lātou uma o te alofa i ai, o le nei ia e vidiviri tai,
ma ia e salamo. O lea tātou te tatalo ia sa uma, e le ngata i te manatua le tātou ngaluenga o ao, te manatua le au whai ngaluenga, e manatua a inga o le kalesia o ao. Ma tau te tatalo ina ia whaai mai e le atua ia i tātou, o a tātou mea ai e te tau ma le aso. Ma ua tali le atua i lau tatalo, ma ua o mai ai le wheau mo le kalesia o ao, ma o whao tuina ai le wheau i le nei Sapati, e whao popo i wheau o lau whainga ruenga. Ma o le au tū o le tātou launga i le nei Sapati, lunga o peau mga ngalo le ea, o le langi mo e ua salamo. Heaven is for those who repent. Au alu wheau le tai au ne, e te mana tua lewa na e lotu, o lewa na lotu. Ai ta ua le au tū o le wheau le nei Sapati, e toe whamanatu ia te oe. Ina ia mawhai o na toe liu le tō whā ma le whautanga. Ma toe sila te toa, ma toe baba ai te toa. Pe whamata ua lava ta oso oe, mo le langi ma le ola e whababau. O mene e tā ua o le whiau le nei Sapati, ina ia e mawhau whau le iai. Mua ua anga sala tangata uma. Le sile me a matai o na e salamo le lei. Langa iei le taimi, tātou te manatu ua lewa na tātou lolotu. Ua lewa na tātou au na i lea tua, o na tātou manatu lea, ua whi oe mai lea sala. Ai o aso uma tātou te ola ai ma soifu ai lungo al fungai le ete. A mai e lea tua le ao ma le pō. Te galua i le ao, ai te moe le pō. O le taimi le nai te moe ai, e te toe wawa ai po le ala ua mio sa whai, ina ua e ala mai le tai ao le na. Au e moe lai le pō, ia e loa le lei, o oe o le tangata anga sala, ia e moe malo mauti noa, ua whaamangalo oe le atua, i le aso, ma le aso, ma le aso. Pointulo na lua, te mawhau iei au alu whiau. Ua oti le tangata, ona o le totoni, o lana anga sala. Pe te roma e ono whai lua siku tonu, mai o le oti, o le totongi lea o le anga sala. Tātou te ola fua i lunga o le whangai le ele, o le ale manai o tātou mea i whai mo le lotu, to tonu a inga, a tonu e maulunga o onga tātou a o onga ai. O ani mea mātang o fia o lova aia i lo soifua, fale ma ta vale o tupe, o mea lo tātou ta whilisau noa ai tu lo. Ai ai ane mea nai pada ina lo mawhau whau, e whala me lawe lo mawhau whau, pa ngā le nei o langa, pe ana le ai oti. Ai o lo tātou moni mau ina pea, le malanga sawala ma Ilimaleota, le aso ma le aso, e whamanatu mai a te tātou, le whamasinonga le atua, ua uma na whai whamasinonga le atua, mo oe mau, lea lai na tātou whaasoloti pea, i le tunga mau. Lea Seumanu, lea Silia, e eisa fo mai sininga ta mai, e mawhaina ta whia le oti, no one, lea ngo lea ta mai o te ngata, e peo le puao, e aliali mai le tai ao, e la ina i le uli uma, e le mawhai e se poto se fo mai, e le mawhai e se ata mai o se tangata, o na toi sefe oi mau, o le ale manai o le tātou taie, o le ale manai o le tātou soifua malolo ina, e whai taua aso e te oti ai whapena fuia. Langa lewa feta laitus pa ia, o le oti o le totongi lea o le amsala. O le tasi poin taua e taua o na tātou mawhau whau iai le nei Sapati.
ua tātou toi maua le avanoa. Praise God. Ua tātou toi maua le avanoa. E whaumatia ai le oti. Ina ua maliu Yesu Keriso. Mo a tātou ang sala. O le mea tā ua e taun tātou māmalama le o lou mawhau ma lou mālamalama e whaalamalama i ai lou whaalatanga. O le whai mai le fionga le atua ua whano lono a wā ua le ai se poto. My people are perished for the lack of knowledge. O le sila le vaenga tā ua e tauna e manino le le iai. Ina ia whao ngā o tātou mawhau. Tātou te sue ai ma tātou manino ai, e mafua o na tātou whaasolooti le tunga mau, ona o a tātou amasala. Ne e manatu e whi o e mai le mea, ne ai lofe ta lautu spaia. Awane tātou manatu, o le mawalunga o se tofi wa ia te a, ma whaamianga le atua wa watu ia te oe, ona e manatu lea e te saoloto e leisa wa masala. Leo fe ta lai le fionga le atua. E a masala umata ngata e a fia ai man Failauga le tautala. Ai o le tāua o le tātou manino i le forsanga le tuspaia. Ina ia whai ngō fie o na whai se whilwhilinga. A le i o mai le aso tātou te oti ai. Le au mai ai le au tū o le whi au le nei Sapati. Mo le tātou ngā luenga o au le laulangi. SISDAC o le langia le atua na o e salamo e o iai. Wa mata na tātou wa aia i te tono le ngā luenga le atua. O winga wa le tusa ma le tuspaia. Wa ofi mai te tono le tapulaa mawalalo. Wa wa aia i o langa o tātou whanau. O le ola le mi ngao. Ma le ola le mawhau. O le ola so ono whai. O tātou wa aia wa solo i tua le ekalesia. O tātou wa aia wa le wa sasa wa aia le tupulanga talavou. I to tono o tātou stapua inga. Se wanga nae whai ni whai ngā siva. Se wanga nae whai ni hasa whanau ma ni whapoiponga. O na whato a tumu leo se mea. Aisea, ua o le tātou lalolangi le tūlanga pa ngā tia wa iai. Ai se wanga nā tātou te malamalama i le fionga le atua. O na tāua lea, o na tātou whalonga e wheta lai le atua i lana tuspaia. Leo au mai i Sapati le nei, o le anta, o le kalesia i la te keia. O le la sanga muli leo le kalesia, le whai mai le fionga le atua, la te keia, wa e manatu wa e tamau a inga. Wa e manatu i lo poto. Wa e manatu e te ilo mea uma. A o ina wa whaitaua i ta ua e le atua. O ta ua o le kalesia wa mawhanawhana. Wa le maalili, wa le vela. A wa whaeleongolua. Wa iai le kalesia i le level e na. Aisea. Wa tātou manatu o tātou e popoto. Wa tātou manatu o tātou te iloa mea uma. A wa wheta lai le fionga le atua. O oe maa o le kalesia muli le atua. E ao na tātou langona le le salamo. Le ala winga le upu salamo. Wa tātou iloa le leanga o le amasala. Wa tātou iloa le iuma o le amasala. O na tātou filifili lea. Ina ia vea Yesu Keriso. Mali ma faola. I o tātou soifuanga. O na amata i leo se amatanga fau. I lo soifua mo le tātou ola. Awa tātou te manatu le aso ana nafi. Ma le pō o whano. Awa le to e mai ana nafi e whawai le aso. Awa fionga le atua. E toe pui ai. Ma toe pou ai lo soifua. A tātou whaimalanga e se whaimalanga umi. Whaingamalanga umi. E tātou te teia i Faafitoa ma te lioso le soifuanga. Ai a vea fionga Failesona le atua. Ma lona awa ina i le Sapati ma le Sapati. E toi te tāi tā ua i le mō le ala. O le finangalo e to tasi o lo tātou atua.
Ia awane iai se tasi o tātou o lana whanau. E to e sea i le langi ma le ola e whawawau. O nei vaenga tā ua tātou te tō manatu iai. Te whangaina ia le meto tia leo le fesini matali. E whawai se fe au mo i tātou. Ia e alu whunga tau mawha i le nei Sapati. Pāperu tō whaafonga ni tātou le sona le nei Sapati. Ia e whaapopo iai ma le fe au le Lauga. Nei alava taoso i tātou i le whai unga le masino Iulai. Ia o tātou anga iatu na nama i o se fōu. Mo na fuafuanga whai, mo na tiuta whai. Ia vea fionga le atua e taoso ai tātou. O na whamaina o le fesili mua e amata ai le tātou fe au. E whape whea o na oiloa o Salomo. Wa o le fe au le nā le atua e le kalesia lao te kaia. Ina wa silafia le atua wa amata na whawalunga le kalesia. Wa manatu lo latou poto ma lo latou loa me uma. Ai whai mai le fionga le atua le kalesia lao te kaia. Ia e viritai ma ia e Salomo. Ona fasili lea o le Failauga le Taitai au. E whape whea na o loa o Salomo. Tali le fionga le atua ka le tia lua sefulu. Wa whasa te reina whatasi i ma ua ma ke riso. Ai o te le toi ola au. Au ke riso lo ola i to tonu ia te a. O le ola foi o te ola i nei le tino. O te ola i lava i le whatuatua. I le alo le atua. O le na lofa mai a te au. Ma fo ina mai o ia e ia. E whai mausui. Ai sila le tātou maulunga le screen. Whai ngō fia na tātou manino le mele tau mawhai. Le atua i a malota ngata e momoli atu. E le ngata mo oia e mo au lava ia. Nanga e te tauna ulangona ina le whiau. Leo mo matua tau tino le apostolo. O le tūlanga ina iai loa le o langa Salomo. E tatau o na whaasāteroina le tangata whaatasi ma Yesu. Nā le winga o le whaamtalanga. O tātou langona le leanga o le angasala. Tātou toe manatu i pāngata e to lua i lunga. O le taimi o le whaasāteroina o Yesu. To atasi e whawalunga e manatu lava e. E oa i le oti. E nate le mawhaina i loa le leanga o lona o langa. A o le tasi pāngata. Na ia i loa lona li whaola i lona i tū. Ma ia langona i langona o le tangata o Salomo. Ma ia whape atu i lona li whaola. Yesu e manatua mai a. Pe ai o i lo malo. Whape nā le langona o le apostolo. A o iai le pangotai lunga o le la au. Sa tauro whaatasi o ia ma lona li whaola. O le ata le nā lewa au mai la apostolo Paulo mo oe maa o le tai o nei. Au Failauga sa mo tātou whaimalanga le nei soi fuanga. SISDAC e manao mia o na sa tauro oe whaatasi maa u maru tātou o li whaola. E leo tau tala le whiau le tino. Tātou te leto e oe sa tauro tātou nungo ni la au tu lo. Al sa tauro le tau tala iei whiau le nei Sapati. Ia tātou la fuai mea le anga uma. Tātou la fuai le anga sala. La fuai le amio le tonu. Aia toe pou le soifua ma le tātou o whainga malanga. Na ia awa nei po ia whamari o whanga le tātou Sauniga. Mo le aso le toe fio mai o le tātou mutai. Ia le mafu anga lea SISDAC. Ia lai ono wholofola le fio ma le atu. Mo lea. E o toi whamanatu ia te oi. Toi whamanatu ia te a. Lo tātou ti ngā. Lo tātou laina. Lo tātou timu ia. Pese taime ti ngāna le lava le whasoa. Ai ave mea uma mo ngā ruenga le atu. Aisea. Tātou te matau ai le tala le leilea. Le mafuai. O na tātou whalongo e fionga le atua. Ia aua nei po ia whamani o whanga. Lou laina ma lou timu ia. Lou whatua tātia. Lou ti ngā lou mawhatia.
Ona le au na ma le tau tuaina o le fina ngalo o le atua. Whaasau tau o oe mao, whaatasi ma Yesu Keriso. Le ato le lafa i o mea uma, e whaalawe lawe o pie le tātou saunini. E aina isi vahenga tāua o manatu e whaapopo le whiau le nintai ao. E tātou to e tanga i le lei mea nei, a e salamo o lono inga, wa le te whaia le angasala, wa e ino i le amio le tonu. A ua fia i le amio tonu. E tō anga e te talo, e nau le tula fono i awa. E fia e tau mafa i a fionga le atua. Na te puipuia le tapula a maua le atua, ma lana upumoni, pēna whaiari. Wa matana wa ai o langa o tātou whanau. Te tautala fo ia mo lau whanau. O wae leo ni angenu tātou whanau. Ale mele o tātou wa ai ai le kālesia. Kia wanga i kākou pisi e kau ki oe whailelo. Ai ngalo wa ai te tono le tātou loto i whale. Wa a tātou au ta malai tua. Tātou te o mai fo i le lotu o le tua. Wa ati di ai na whale tono. Ai au ngā le tātou toi whaalongo ia fionga le atua. Toi whamanatu ai o tātou tiute. Ia saunia whaatasi tātou le au pa ia le atua. Mo le whamoe moe. Pea tātou salamo. Tātou te puipuia le tapula a maualunga le atua malana upumoni. Pea tātou salamo, tātou te ola whātua tua. E lea vea le tino mai o mea whaavai vai ai o tātou loto. E tātou te sāwa vali le whātua, ai leo le tino mai o mea. Lo tātou whenga iai ma le whaumaina o le tātou ngā renga i New Zealand. Whamalo le tautua, o whamalo le whamalolosi. E la ngona le vai le ala, e whaftai le tua, tātou wa ai a tātou tau le lei. E ui a sa angi matangi, tā tātou wa ai le lolo wā le tau. Tātou whalongo fo i leo, langa te tau ana langona leo langa tātou te le ngā whatia le mamafa o le ngā luenga. Ai tā ua le tātou wāta puia ma le atua. E ui angi whawhita auri, a lea ua mata na tino mai. Whamalo tautua, whamalo au auna. Pea e salamo, e te ola whapa ieina. E le ai sese whaiatu iati, o e se le mea le nai te whaia. E i loa lava e loa nganga le mea le nai te whaia. E whape nā whaia. Pea tātou salamo, tātou te langona le loto alofa. Tātou te anga le lei. Tātou te loto whamangalo. E tali tonu i le atua. E ono sa i pōpua ngā. E tuli mata i le aso e fio mai ai no tātua li paola. E si vaenga i so mai o le launga. O le ase forfolanga le atua. Mo le tangata o Salamo. Pa fonga e fioma pa ia le atua. Ngaluenga e lua fai pe tolsu malvalu. Pa iatu ai leo pe teri ate i lantou. I nā Salamo ia. Ma ia taitasi ma papa te soina o tau uma. E le suafo Yesu Keriso. Mo le whaamangaloina o amasala. O na maua le o tau. O le mea fo ai fua. O le anganga pa ia lea. Le a whapopo le whiau nei tai ao le taua. O le ngā luenga le anganga pa ia. Ia tātou loa menino. O le anganga pa ia. O le te ngai o inga lea le atua i le tangata o Salamo. Ioane suluono whai poe walu. A whai o te lea luese le awina maina fisoswani. O le anganga pa ia lea. Na te whailoa mai le lalalangi le amasala. Ma le amiotonu. Ma le whaamasinonga. E maa fua na awina mai le atua lo na anganga pa ia. Ina ia fua mai le o langa Salamo. Ma tai o tolu lo na whai poe walu. Peta lai Yesu. Ina u wharesai o mnau satikaio. Ia o tau fua mai fua e te tau ma le Salamo. Mai a tonu e whape nā fo i le te au mo au. Se te au mo oe le ka le sia le atua. Au tātou whalau le nei soi fuanga. I o le mana onga le nao logo tua mo oe ma. Ia iai ani fua le tātou o langa Salamo.
wa e silafia ma o mautinoa. The formula of growth. Ole formula ole ola. Ole fatu, male ele, male timunga. Ona maua lea ole ola. Ole fatu, it is the word of God. Ole ele, ole loto le tangata, the human heart. Ole timunga, ole rain or the latter rain. The word of God, the human heart, and the latter rain equals growth. The church needs the latter rain, not tomorrow, but we need the latter rain now. E leo fai ona tupu le fua o le salamo. Bea fai na ona tupu o le fatu le fionga le atua i le loto le tangata. Ai leo iai se nganga pa ia. O le mafu anga le na e wa ai wa amata ona mamango le soifua fa le nganga o le kalesia. A tonu tātou te loa le tusi pa ia, ma o loa le tusi pa ia, te tala moa ai a whaia le fua mailo o langa salamo, o le mafu anga, o le o iai se timunga e wha susuina. O le ata lo soifua malo o langa, au auna ma le o langa tautua, tau anga i le lotu, e whailo tafi le lotu, au o le fua mai. Ai sea, o le ai se wha susuina le nganga pa i. The last events, page 183, under the influence of the fertilizing showers, the tender shoot springs up. The latter rain, falling near the close of season, ripens the grain and prepares it for the sickle. The Lord employs these operations of nature to represent the work of the Holy Spirit. As the dew and the rain are given first, to cause the seed to germinate and then to ripen the harvest, so the Holy Spirit is given to carry forward from one stage to another the process of spiritual growth. The ripening of the grain represents the completion of the work of God's grace in the soul. By the power of the Holy Spirit, the moral image of God is to be perfected. In the character, we are to be wholly transformed into the likeness of Christ. O se mea sili o na taua I le atua, I lana e kalesia I le taimi fai, o le awina mai leo lona nganga pa ia, e whasusuina o loto ma finangalo, e whapeo na whasusuina le lau ele ma te tupu mai fua o la au, pe a tōti munga, e whapeo na fo I le nganga pa ia o le atua, e ngā ioi lo finangalo ma o tātou loto, ma whawasenga ai o tātou mafo whautu lou, o le mea ao na tā whaia I le aso ma le aso. Tātou te ala whai mai le tai ao whawhitai le tua I le awanoa le nāsa fō. During the day we serve and do whatever we can so we can show our God our allegiance to Him and His gospel. Faapitoa le nganga pa ia le kalesia pa iai. Whamata o fua mai lo soi fua. E te vesili mai foi le Failauga I le tai aole ni. Failauga a o a mai foi la lo ola. O fua mai lau sunga le Failauga. Le anga le fe aua le atua, e le ai sese I tātou e alo ese mai ai. E tuso pa uma I tātou. O le fionga le atua e fas tau Fulauai. Ma whasau ina ai, lo nei ola, ma lo fo I soi fuatu lo. E ia awa nei po ia whamali o whanga le tātou tāpenanga, le langi male ola I whapapa. It's so sad to see in our church worship. I te ngata o mai e ngā sauwhawhai mai ia a whapo I Pese e le fia Pese. Sauwha ua I le lotu, ai sea, ua mango leo langa whale a ngama. Wale ai sea nganga pa ia e whautuaina.
O le se musunga le nganga o le tua. Ai a oe ma le ni tai au le kalesia le tua. Pa mata o fa susuina o le sauma le lana. O le nganga pa ia le na, o se si fa upunga fa ingofie. Le ia mara lama i le rou le nganga pa ia. O le nganga pa ia o le persona. It's a person, it's not just a wind blowing through your mind, through your face. But it's a person. Ya fa Taitai na malanga i lungo sta valley. Te vai tangata na yo au tafa te tala no yai because somebody is in the presence of where you are. If we can treat the Holy Spirit the same way, e te whaaloalo yai pese malo whaaloalo ia i te niuma. A rua whewai mas tangata e te maaima o lunga yai, e te manu ia upu, te manu i me te whaia, aisea, leanga e vaai taula'i lau vaai i le tangata le ma manu mai o au tafa. Pea whapena na tātou vaai le nganga pa ia, pa mai le nganga waloanga, pea tātou triringa le nganga pa ia, o se malo whaaloalongia iu tula umalaso, e le pine o na suia o tātou olanga, mai le fua mai, i le lau siusi o fua o le nganga pa ia o le tu. O iei nei vaenga tā ua e wha umai le tātou te au ni Sabbath. These are some of the evil satanic strategies o whaia satani na ia control ai mako whau o tangata, especially i te tono le kalesia le tua. Mua, power, o le pule. When you have a higher position in the church, you think that you have all the power. Ma ve ai oe, o se au penga satani, i control ai tangata I lo lava loto. But power, it is a gift from God, from the Holy Spirit. Ina ia le ngata e taitai lo soifua, ai whapena fo I lo ainga, ma le kalesia. So power, political power, financial power, business ownership power. Isi kemia kele au kupe e pea o yaki oile power uma. So we gotta be really careful. When you hold a position, God does not give you and me a position to lead people by power. Leadership is about loving people, understanding people, and respecting people. So power is one of the main evil strategies. E whaia satani to tonu lo ainga, malo langa, aiale kalesia le tua. When we are given the opportunity to lead, make sure you don't have no power over anyone. The only power we receive from God is the power to change our life. It is our characters that matters to God, but not a leading position that God granted us. Number 2, pride. O le olo fia sili. O lo manatu e silia tu oi lo nisi. Ale whaia le me te manao ai. Ia wasui foi lauga ai. Pride is one of the evil strategies that Satan tries to control your life. Number 3, presumption. Wa emanatu le alava lau me se sefai. Pa pea le ato eva. Ai ever the full out and see thought the word presumption. Emanatu. E ai pe ia le full out. I because of God. He is a loving God. He will understand what she went through. Menga ka presumption. Te koe va ia tātou le ka le sia o fia I ma. Va ia po le ase mea wha le tonolo e whaia. Ma o foi. Awa e te presuming o naita lia o e le atua. E le ase mea ta o se anga sala lai titi. E le ase mea ta o se anga sala tele. A sin is a sin. Unrighteousness is a sin. O me te loa e whai ai le whaia is a sin. A tātou whaia lola. Ma tātou manatu o leman a lofa mele to ia toi ma. Ia leo au ngani mai au ni Sabbath.
Aua ni o tātou mawhau whapena. A tātou lolo le me waleanga. Don't wait for somebody to tell you. Au ki whakali se I maua oe. A I lolo le me se ka kalo I le koe whamangalo oe mai alu ese ai. Number 4, pleasure. To in and out. Me le fionga le tua mo mole Ioane lua fai pa su lima su rona su pitu. Ma I lato uma o e manao I le lalolangi. O le tuina nau mata, tuina nau o le tino. Whaalia lia valo le nei o langa. O I lato uma I whaia ia mea. Lato te le maua le alofa mai le tamā. O le autua le whiau Sapati le nei, tātou ngā renga o au. Wa lewa na tātou tautua. Wa lewa na tātou ngā nubui. Au te whamanatu mai le tua leife au mo oe mao le kalesia o au le laulang. E au, o na tātou toi silisila titoa. O le salamo, o le ata, o le toililiu, toi afuafua. Wa me sa tātou whaia le tusa man whingalo o le atua. Lau whetalai le atua, le la sanga mani muli o le kalesia. Pa mai le atua o te loto na ia e maa lili pevevela. Whātau mai a te au le auro o whaamaina le afi. Mai a e vilivili tai, mai a e salamo. Na saunia le oe maa o le saito o tāpina ina le lei. E le ngata o le whingalo o le atua. Au tātou maua le avanoe au au nai. Ai ale langi ma le ola e whawawau. O forfraina le atua mo I tātou. O le whiau le namo oe maa o le tai au. E mea whanea manoa mātou te ofa lofa atu ai. Lau sunga le taitai au au man whanitua. Whamalo le on sa. Whamalo tautua. Whawhitai lo on sa I ma le lo te teli. Te whawhia ngai ma whawhita auli. Nisi taimi o mātou leo. E whawhitai le toa. Whawhitai le toa file mua mātou le tuelo whingalo. E le whai ngō whia o tiute. O la mātou langalango ma la mātou te talo. I alo whangia le tua maua pelo soifua. A pele au tistusi. Le te waloa mo o tau aina. Taitai tanga lenga I whia o tātou ngā lenga o au le laulangi. Au o tātou te popole tātou loto te tele. Tātou te vaai. Tūlanga ma whawhita aulu wa iai le kāresia. Tātou malamalama le lei whalasanga le tuspaia. Tātou ola ma soi fōre taimi whai. E leo toi mamau tāpundia le alofa tū noa le atua. E iloa le lei le taimi whai o le tangata wa Sauniga. Ma le tangata wa le Sauni. La mātou te talo. Mai le tātou mtangalenga e hawai. Mātou te langolango. Pai le mea siri mātou te mwhaia. E ale me leo o iei le manos. Mātou te talo ni efsoswani mai le atua. O le atatou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. Aftai le amanoa mātou mo fia wa e valo inai I mātou o lau whana. Uina ese mea na mātou wola ma soifua ma whana nau mo iai. A o le malosi ma le mana o lau tala le. Wa bea nei Sauniga e fitu. Tu whaatasi ai whingalo ma loto lau e kālesi. Ma bea I mātou lo a inga I le neila lo lani. O mātou tiute, ma mātou tāleni, ma mātou mea lofa. E tu whatasi, e ia vela o e kānesia o se whale, e mapu iai e nganga e fiola. O se whatu anga e pua ina le manongi le le. Le whangaina lo latou soifua mo na mātou o la whaftai lo whetalai mai mo I mātou. E mātou maule la ngono le salamo, te liu le tō whāma le whautanga. E a mātou maua loa nganga pa ia. E sosoani lo mātou mai mai. Whamnia so mātou te te iau au. Le au te stusi ma le te waloa. Le mamaru wha mātou e whiaro e kāle sia le lola. Ia maua so mātou matu pala pala mai le langi. Wha awa waila mātou au au nanga. Teo le asa e matala le langi a mātou wha longo e lo si ufonga. Le au au na le lei ma le wha maona. O lu whare le fia oe lo mātou ali. Lo mātou ta mai o le langi. Whātu ua le nei Sauniga. Ma lau wha manga longa. Whātasi ma lau wha manianga.
I lo suafa Iesu o mātou ole ma mātou whamau lalo atuai. Amene, ma amen.